Күптән көткән яҙ да килеп етте. Күпереп торган ҡар ҡатламы яҡты ҡояш нурҙарынан шиңә башланы. Әммә мартҡа шанырға ашыҡмағыҙ. Ҡыйыҡтан тамсы быҙҙары атылынды, ер йылына башланы тигәндә генә, һалҡын ел ҡубып, йәнә бар нәмә боҙ булып ҡатты. Мартта яҙ менән ҡыш алыша. Береһе лә бирешергә теләмәй. Кескәйҙәрҙең ите лә китмәй. Улар урамда саба, ҡарҙан батша тауыя. Был бик боронғо уйын. Өләсәй олатайҙарыбыҙ уйнаған уны. Ә хәҙер тауға үрмәләп уларҙың ейән бүләләре көс һынаша. Иҫке Бәпес ауылы халҡы эштән дә, ҡыштан да ҡурҡмай. Үҙенең хужалығында эшләй, йорт ҡураһын ҡарай. Бындай һалҡын көндәрҙә инәйҙәр ҙә мейес һаҡлап ултырмай. Ҡунаҡҡа йөрөшә, хәбәрен бүлешә. Һандығында әйберен барлап, йәшлеген иҫенә төшөрә. Бына хәҙер беҙ ҡунаҡлар саҡырырға тейешбеҙ. Бына шул ҡунаҡлар саҡырғанға мына бит элек ятҡан, төптә ятҡан әйберләрҙе китереп сығарҙыҡ. Хәҙер ул модала. Йәшләргә бына премьер булһын тип йыштырырға уйланыҡ. Бына хәҙер шуға әҙерләнеп ятабыҙ. Ярыз апай, һинең ҡулларың алтын инде. Сигәүен дә сигәһең, шәлләрен дә бәйләйһең, баш алтайларын да бәйләйһең. Миңә лә күп итеп өйрәттең. Ә мин һиңә сюрприз итеп бүген инәйемнең һандығында ятҡан боронғо ҡомартҡыларын килтерҙем әле. Булмаһа шуны күрер, бер ҡарап алайыҡ әле. Ярыз апай, өйләрегеҙ бигерәк матур булған. Иҫән һау торорға яҙһын шатлыҡ белән. Оҙон оҙаҡ итеп. Һаумыһығыҙ белән. Әйбәт, әйбәт. Әйҙә, ултырып кит. Мына Ултыр. инәйем әйтә торған ине. Ҡатын ҡыҙҙың ҡулы эш белергә тейеш, тип. Шулай инде. Аллаға шөкөр, ҡул эшләрен дә беләбеҙ. Мына мин әнкәйемнең эшләгән эшләрен китерҙем. Мына киндер һуға торған ине бит. Мына шул киндерләрҙе үҙе эшләп, шуларҙан еп эшләп, үҙе һуҡҡан мына таҫтымал күтәреп. Мына был бик боронғо таҫтымал бит инде ул. Мына шуларҙы күҙләренең нурын һирпеп, биреп, матур итеп эшләгән. Мына был бик ҡыйммәтле, бик матур эшләр. Мына, ҡаралы. Мына нинди матур узорлар. Ит китерлек, ит китерлек. Хәҙер мындайлар юҡ бит инде. Мына эшләй белеүселәр һирәк шул, юҡ та ул. Юҡ та ул. Мына был әнкәйемнең намаҙлығы, уҡымышлы кеше ине. Мына ҡарағыҙҙар, мына ла үҙенең ҡуллары белән эшләгән бит ул. 1932 йыл тип яҙып ҡуйған. Бына тағы ла бер ҡомартҡы. Мына Морадым ауылынан, Ауырғазы районынан 48 йылғы йыл һуғыштан һуң эшләнелгән эш. Бик матур бүләк. Мына был мына мин музейгә, мәктәп музейына бирәм инде бирәм. Ә мин тоже күрсәтәм әле, мин саһин маҡтаным да. Мына мин дә маҡтанып алайым әле. Беҙ ауылдашлар бит инде. Ҡарап ҡарайыҡ әле. Мына минең дә инәйемдең элекке ҡомартҡылары. Ошо көндәр хәҙер мында кире булып төшкәнгә илен ғаяҡан булып килә бит инде. Мына һаман һаҡлап киләм әле. Элек аларҙы бит инде модалары бөтөп китте. Шуға хәҙер мына элекке түшелтерекләр мына. Ҡартлар кейә торғандар. Мына ололар кейгәндәр бит инде элек. Мына селтәре мына. Орuz апай, беҙ узурлар бер иш булған, бер бер эшләр. Һәр бер кеше үҙе ҡайып, үҙенең ҡулынан килгән берҙе шулай итеп ҡуя торғандар ҡайындар инде. Мына камытлар килеп була башлаған камытларға ҡайып ҡуйылды бит инде. Ҡомартҡы булып йыйған булһа, ул бик матур киләсәккә күрһәтә торған әйберләр булыр йәшләргә. Шулай. Был боронғо һандыҡҡа инәйҙәрҙең бернәһе генә түгел, бик күп күңел серҙәре лә һалынған.
Күршеләге Абдулла авылында ла халык йолаларын һаҡлайҙар, йылҡы аҫрайҙар, ҡамыт дуға йүнәтәләр. Бөгөн донъя көтәм тигән кешегә ауылда атһыҙ мөмкин түгел. Үҙенең ышаныслы ярҙамсыһын хужа яҡшылап тәрбиәләй, һалҡындарҙа уны сыпта менән ҡаплай. Аҡһаҡалдар юҡҡа ғына башҡорт атһыҙ булмай тимәгән. Ерле халыҡ боронғо кәсептәрҙе һаҡларға һәм йәштәргә өйрәтеп ҡалдырырға тырыша. Ауылда һәр һөнәрҙең кәрәге сыға. Теләк белән тырышлыҡ ҡына булһын. Был сыпта һуғыу тип аталайны. Был сыпта һуғыуға миңа әйберләр әҙерләргә. Тәүҙә юҡа кәрәк. Был эште инде мин бәләкәйҙән үк әтәйемдән өйрәнеп ҡалғайным инде. Әтәйем шулай сыпта һуға торғайны. Буран ваҡытында атлар тирләп ҡайта. Һыуыҡта ышыттырманы, шуны аттың өҫтөнә ябаһың инде. Элек менә һуғыш ваҡытында беҙҙең атлар бит инде һуғышта ҡатнашҡандар. Шуның өсөн дә ошо барҙы септәрҙе һуғып, беҙҙең ҡартатайлар шул һуғышҡа оҙатҡандар бит инде. Шулай итеп һуҡҡандар да фронтҡа биргәндәр бит инде атларҙың нитер өсөн, яуып торор өсөн. Шунан өсөн атлар урарға ошоларҙы ебеткәндәр, шулай итеп һуҡҡандар да, унан та снарядтар буйынсына оҙон итеп үлмәгәндәр. Ҡыҫҡа ғына булған. Ул оҙон иттереп тегәнәйҙә күп иттереп снарядтар урар өсөн шулай итеп септә һуғып биргәндәр. Септәр һуғыр өсөн анда бит инде йүкәлекләр кәрәк, йүкәлекләр беҙҙең яҡта Башкирияла бит инде күп булған бит инде. Сананы йәй, арбаны ҡыш әҙерлә тигән мәҡәлгә ярашлы ауыл халҡы кәрәк-ярағын төҙәтә. Бөтәһен үҙ ҡулы менән эшләй, боронғо кәсептәрҙе лә онотмай. Минең атай борон-борондан коник булып эшләне, үҙе оҫта сана яҫаусы ине, септә һуғайны. Онан өйрәнеп, мына беҙ шулай саналар яҫарға өйрәнеп ҡалдыҡ, йорттар төҙөргә өйрәнеп ҡалдыҡ. Атай мәрхәм инде хәҙер, аның оҫталыҡтары беҙгә ҡалды. Шулай итеп ауылда сана ясап ятабыҙ. Тирәк ауылдарда оҫталар юҡ, әммә беҙҙең ауылда, Абдулла ауылында оҫталар бар әле ул. Шунан мына ҡарама бөгөп ултырам әлеге ваҡытта. Ҡарама хәҙер бик үҫеп тә бармай, әммә ләкин эҙләп йөрөп табабыҙ. Шунан ҡайһы бер йыуаныраҡ ҡарамаларҙы табып, шулай уртаға ярып, уртағала бөгөп, ике ҡарама ҡулланабыҙ бер ҡараманан. Уны ҡаҙанда ҡайнатып, ҡаҙан өҫтөндә суйын, ҡайнап ултырған суйының өҫтөнә ҡуйып, мин үҙем эшләйем. Шуны полиэтилен сепрәк менән ҡаплап, шуан бик 10-15 минут ҡайнап, пар өҫтөндә бешә, һәм был бешеп сыҡҡандан һуң бик еңел генә итеп, пластилин һымаҡ ҡына итеп бөгөлә. Әйтеүен әйтәләр ҙә ул халыҡ, арбаны ҡыш яһа, сананы йәй яһа тип. Сананы ла ҡыш көнө лә яһарға туры килә шул. Ватылып киткән ваҡыттары була. Мына бер санам еңелсә, еңел елпе йөрөргә сана бар. Йөк ташый торған сананы мына әле саҡ йүнәтеп яһап ултырам, ватылып киткәнене. Абдулла ауылында элеккесә кәзә аҫрайҙар. Шәлгә мамығы бына тигән, һөтө лә сихәтле. Инәйҙәр һөттән ҡымыҙ бешә. Уны эшләү серҙәре борондан килә. Элек һәр йортта ҡымыҙ яһап, тәмләргә бар туған тумасаһын әйткәндәр. Минең кәзәм бар, кәзәмне һауам, һөтөн һөҙәм дә ҡымыҙ яһайым, балаларым ҡайтыуға әҙерләп ҡуям, кәзәкәйем ҡайт инде. Балаларым асығып ҡайта, һөт кәрәк. Йыраҡтан ҡайталар. Ҡымыҙ яһап ҡуям. Элегерәк алмағанмын кәзәне. Элегерәк гөбө белә яһай торғайныҡ ҡымыҙҙы. Хәҙер мына палтарға һалабыҙ да һелкетеп кенә яһайбыҙ. Мына өлгөргән ҡымыҙ. Шулай итеп һелкетеп кенә, үткәндә һелкетеп китәм. Үтәм дә һелкетәм, ҡымыҙ була. Шунан әсей бер суткала. Мына мынһында шулай итеп әсетәм. Кәзә, кәзә, кәзәкәй, әмәйләре бәләкәй. Һуйһаң ите, һауһаң һөтө, мамыҡ шәле нәфәкәй. Һуйһаң ите, һауһаң һөтө, мамыҡ шәле нәфәкәй. Ҡымыҙ тәмле, мына өлгөргән ҡымыҙ. Барығыҙ да эсеп ҡарарһығыҙ.
шулай бүтін сиргеле шифа, бауырларға, бөйірлерге, ашқаданларға бархынала шифа була, кезәһіті бик әйбәт, шифалы. Абдулла һәм Иске Бәпес авылдары бик тату яшәй. Бер-беренә кунакка йөрөшә, электән килгән йолаларҙы һаҡлай. Менә хәҙер кунаҡтар киләләр, ҡабаланам, ваҡ беләш эшләргә кәрәк. Башҡорттар элек ваҡ беләш эшләгәндәр бит инде. Ваҡ беләш тәмле лә була, тиҙ дә була. Шуға эшләйбеҙ бит ваҡ беләште. Менә ҡамырын эшләйбеҙ майҙан, йомортҡа һалмайбыҙ. Йомортҡа ҡатыраҡ ҡамырҙы. Йомшаҡ ҡына итеп ҡамыр баҫабыҙ, шан эслеген һалабыҙ. Эслегенә ит, ҡаҙ ите һалһаң тәмле була, бәрәңге, һуған, боросон, тоҙон ҡушаһың. Өҫө духовкала йәмейестә бешерәбеҙ. Яйлап ҡына шайтып бүгәбеҙ, матур иттереп килеп сыға бит инде. Һуңынан менә иң беренсе бәлеш эшләгәнемде иҫләйем, әсәйем эштә ине. Улар бушамай ине бит инде. Бик тәмле әйбер ашаһы килде. Алдыҡ та эшләп ҡараным, бик тәмле килеп сыҡты, оҡшаны. Шунан бирле ваҡ беләште бешерәбеҙ. Кәйефләрең әйбәт булып, күңелеңне биреп эшләһәң, аҙыҡ та тәмле була, матур да була. Ҡунаҡтарға ла оҡшай, үҙеңә лә оҡшай. Һаумыһығыҙ, ҡунаҡтар. Бөтәгеҙ ҙә йыйылғанһығыҙ, менә ваҡ балиш та беште. Ауыҙ итегеҙ. Бигерәк матур булған. Эй, әхирәтләр, табынарыбыҙ мул, ризыҡларыбыҙ киң. Ошо матур донъяла шатланышып, сырхау белмәйсә матур тип ярлап, таҡмаҡлар әйтеп кенә йәшәйгән. Әйҙәгеҙ, булмаһа таҡмаҡ әйтәйек. Икмәгебеҙ бигерәк тәмле тотабыҙ ике ҡуллап. Икмәгебеҙ бигерәк тәмле тотабыҙ ике ҡуллап. Ауыҙ иткә сүргә ҡуйсы хөрмәтләп уны ҙурлап. Ауыҙ иткә сүргә ҡуйсы хөрмәтләп уны ҙурлап. Башҡорт бауы таңды дару тәнебеҙҙе таҙарта. Башҡорт бауы таңды дару тәнебеҙҙе таҙарта. Малыбыҙҙың сифатына бөтә донъя шаҡата. Малыбыҙҙың сифатына бөтә донъя шаҡата. Кис уңдырыу күңеле, эйне нурға күмелде. Кис уңдырыу күңеле, эйне нурға күмелде. Ҡамыҙыбыҙ бигерәк тәмле еркін. Башҡорттар ҡунаҡсыл халыҡ. Килгән һәр кемде йортона саҡырып, тәмле ризыҡтары менән һыйларға тырыша.